musica Siì, che tipo.. spai due golpi ed hai due danni Il ping è venuto a salire, ho continuato a giocare, dopo un po', quando mi senti di giocare tornai, sempre sto ping di merda My start Noll Eroppo, non ho fatto un sniper Se non ottengo headshot, farò... Ho fatto un sniper Questo è una buona joke Prevento bomb Nei, imbi Ok To get sniper shots Totalmente enfermo Imbi, imbi, imbi Umbra Usuali Last door, aesthetics Planting Planting No, he's not planning He's aiming Right side Left side Lecce Headshot I should have Doors Bingo la bomba F*** My life I'm done Corrido Balcony Nice No one sub Bingo la bomba 8 I'm dead No headshot No headshot Don't shoot your head Bombasito posicionato No headshot Edit 2 WTF No assist? WTF I ate him 5 times Prevent the bomb Oh no Totalmente enfermo Defend the area Defend the area Defend the area Defend the area Totalmente enfermo You are a bastard You are a bastard Yeah the sniper man Okay I should disable god mode Hehehe Nuestra misión más importante es la destrucción 25-0 in Choclamo And now I die because of sniper Oh no Totalmente enfermo Oh 2-B 2-B No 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 Again perfect score Yeah I'm so proud Grazie.